Oke, jadi ini adalah obat batuk. Ini telur ayam kampung sudah saya cuci pakai sabun. Kuningnya saja yang diambil. Kunyit diparut, lalu diperas airnya. Ini daun mayana diperas, diambil airnya juga, lalu diaduk-aduk, dijadikan satu ya. Kalau punya madu juga boleh, nanti madunya dicampur. Oke, mari kita simak cara pembuatannya. Oke, jadi kunyitnya ini sudah saya parut ya. Tinggal saya peras. Tapi yang pertama kuningnya aja dulu ya. Kita pecahin. Oke, kita ambil itu. Cobalah. Kuningnya aja ya. Oke. Kuningnya aja. Aduh. Oke. Sudah ya. Habis itu kunyit. Ini tangan saya sudah bersih, higienis, steril. Ya. Sudah dicuci berulang kali. Oke, saya peras airnya ya. Mari kita lihat. Ini adalah minuman saya setiap hari. Ini adalah obat luka dalam. Saya kemarin panas sempat turun karena minum ini ya. Tuh, tak kuat juga tangan kecilku memeras semua ya. Oke. Habis itu daun mayama. Nih, kita buat begini ya. Oke, jangan sampai ya. Oke, kita peras airnya. Aduh, peras lagi. Ini adalah resep leluhur ya. Oke. Tangan saya sangat berantakan ya. Tangan saya sangat kotor sekali. Bukan kotor karena apa? Karena ini kuperas nih. Oke, kita kebelakangkan semuanya. Sampah-sampah. Waktunya saya lap dulu yang tadinya supaya saya kelihatan bersih gitu ya. Masa tuh. Oke. Sekarang waktunya kita mengaduk-aduk dia.
stresku tidak naik dan batuku tidak kambuh lagi menggonggong saya setiap hari. Bosan saya, sakit tenggorokanku sembuh karena obat ini. Bagi teman-teman mau coba, silakan dicoba, pasti sembuh. Oke guys, sebelum minum caranya minum tuh kayak gini ya. Ternyata rasanya tidak sepahit yang kubayangkan. Namanya juga obat ya. Oke, sekian dari saya.